Zoo siab ntau rov qab los ntsib rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus tos txais rau peb sawv daws rau lub sij hawm yav tsaus ntuj nyob rau hnub no hnub 29 lub 10 hli ntuj xyoo 2025. Peb kuj los saib tej xov xwm ntiaj teb ntau ntau li lawm thiab ces cia peb ho saib Hmoob tej teeb meem thiab. Txuas no mus no ces kuv coj peb los mus saib txog xwb tias ib tsab xov nyob rau sab ntawm uas Yas Npaiv. Ib khub niam txiv nkawd kuj yog hais tias tus txiv mus ua laib ces tus poj niam kuj tau muab nrauj los yog ua tias kuj tsis yuav tus poj niam rau qhov tias ua laib dhau yom. Tus niam tsev nej tab tom ntsia pom ntawm no no ces nws kuj tau los thaij txog lawv lub tsev ntawm no yog ib lub tsev loj loj tab sis mas vim tias tus txiv ua laib dhau ces tus poj niam kuj tau txiav txim siab muab nrauj. Mas qhov teeb meem no ces thaum lub caij uas nrauj lawm ces tus txiv kuj mus thov thov mus pe pe kawg nkaus rov qab tau tus poj niam rov qab los nyob ua ke thiab. Tab sis mas vim tias nim no lawv rov hlo mus ua hluas rau peb tias rov qab mus ua taws ntxiv yom, ces ua rau tus poj niam chim chim ces tus poj niam thiaj li tau txiav txim siab muab nws nrauj lawm na. Es zoo nkaus li kuv nco tsis yuam kev mas tus poj niam hu ua Mes los yog ntawd ho tus txiv hu ua Txais no, ces nkawd kuj tau muaj kev sib nrauj nyob rau ntawm thaj tsam Yas Npaiv. Ces peb cov Hmoob nyob rau sab Yas Npaiv peb sawv daws yeej paub xwb, ces lub tsev no ib tsev loj kawg li. Ces thaum kawg lawv sib nrauj tag ces kuj tau muab faib nyiam nyob nyiam li no. Daim no yog ib qho video lawv sib ceg muaj ceem kawg li na. Ntawm no ces yog cov neej tsa nrog rau tus txiv thiab cov kwv tij ob tog tib si tuaj, ces nkawd sib nrauj. Ces tus txiv mus ua taws heev dhau li ces tus poj niam hais tsis tau li ces kwv tij neej tsa tuaj ces lawv thiaj li tau muab lub tsev txaug nruab nrab ces lawv thiaj muab txiav ces thiaj muab faib es cia nyiam nyob nyiam. Rau qhov tias yog tsis cia nyiam nyob nyiam lawm no ces yuav ua rau sawv daws muaj kev kub ntxhov, yuav ua rau sawv daws muaj kev tsis sib haum xeeb. Yog li no ces thiaj li ua rau cov neej tsa thiab tog kwv tij thiaj txiav txim siab tau muab lub tsev cab hlua rau nruab nrab phua kiag. Yog tiag tiag raws li kev cai mas tus txiv tus tsis tsim txiaj ces muab nrauj es muab lub vaj tsev rau tus poj niam xwb, tab sis mas Hmoob muaj ib qho niam kev tsis ncaj yom. Ces txawm yog tias tus txiv ho yuav yog tus txhaum no los Hmoob yeej muaj qhov tu kev ncaj ncees rau ces tus txiv yeej yog tus yuav yeej ntau thiab no ces thaum kawg thiaj muab lub tsev phua li no. Es no yog ib qho xwm txheej teeb meem tshwm sim nyob rau Nyab Laj teb. Ob xyoos no ces cov neeg Nyab Laj teb cov no kuj ua taws heev kawg li ntawm txoj kev sib nrauj sib tso. Ces txuas no mus tod no ces kuv ho coj peb los mus saib txog ib qho xwm txheej teeb meem uas peb cov Hmoob kuj ntes tau ib khub niam txiv. Kuj hais paub hais tias tus poj niam kuj tau mus deev hluas ces tus txiv kuj tau ntes tau. Yog li no cia nej txhua tus koom kuv peb los mloog lawv kev tham no ib kuag lus Nyab Laj ib kuag lus Hmoob. Es no yog cov plaub ntug nyob rau sab teb chaws no, es nej koom kuv peb saib tau ua ke txog qhov xwm txheej teeb meem no mus rau tom ntej, nej koom kuv peb mloog tau ua ke. Quay video lại cho anh. Mày đâu? Dạ, em ở trên Nha Trang. Trên Nha Trang chỗ nào? Tsis tau kiag. Em để cho anh. Mày với con này là như thế nào? Em vừa mới quen chưa biết là em thấy làm cao su đây. Mày đưa điện thoại mày cho tao, mở điện thoại mày cho tao. Lub koj kuv coj koj nyob tsev, kuv lub koj koj no kuv. Kuv no kuv ntes koj, koj them nyiaj kuv, nej cov neej tsa nej tawm na mas thwm mas. Im đi chú, im đi. Tawm mas thwm mas. Kuv tua neeg ho. Koj thiaj kawm no sis mas thwm me. Kuv tua nyob them. Im đi chú, để em đi chú. Em không làm gì hết anh ạ. Đưa điện thoại đây. Dạ, để em đi. Nyob, kuv hlub koj, kuv hlub no kuv xyoo yus koom ntoo tsis koom ntoo koj ua no koj tias tas lub neej ces phoo dab tawm, me nyuam kuv tsis muab koj li. Sao? Đưa con. Dạ, đâu thấy tin nhắn đâu anh. Em vừa mới quen thôi. Em chưa biết gì hết mà. Em xuống đây chơi tưởng ấy thôi. Tin nhắn của nó đâu? Dạ, tin nhắn đó. Qhib kiag lub phom mas. Mẹ, mẹ lo. Tham koj nram tsev rog saib, saib, nej tsis ntseeg na. Đấy, đọc chơi vậy thôi, đâu. Nej tsis ntseeg no qhua no. Đấy, nhiều đấy thôi. Siab phem no kuv lawm. Coj nram tsev rog no. Em nói thật đấy. Bây giờ mày muốn đi tù không? Dạ không. Để tao gọi công an xuống. Dạ không. Saib, neej tsa hais cas, txiv, ntawm lawv kiag tes ntawd taw no hais. Dạ, em xin lỗi, em không biết gì hết. Em không cần chứ. Tsis tau. Tsis tau cas na, khawm cawv na tsis tau cas na. Em gọi ai đó chú ạ? Mẹ hỏi nó. À, mẹ hỏi thì được, đừng gọi mẹ nội. Nhiều đấy. No, em chưa nhắn lại mình nông à. Em vừa mới quen mà, đâu biết gì đâu. Xyov mus noog Nyab Laj a, yog mus noog hlo. Kuv mas tsis muaj mam heev, pliag mus txog pem tsev koj. Ua tias koj li. Ntes laib tib si ne, txiv lawm. Peb twb koj laib video tib si lawm. Koj tawv kawg yom. Tseev tawv mas ua neeg zoo thiaj los zoo ho. Koj tawv kawg lawm. Tụi em sao đây? Hả? Em vừa mới quen. Biết à? Giờ tao gọi công an xuống nha. Em chưa làm gì, chưa gì. Chứ tụi em muốn làm gì nữa? Mới gặp lần đầu nói chuyện. Lần đầu gì mà lần đầu? Mày lần đầu à? Em đâu biết gì đâu, mới quen mà. Lần đầu gì mà lần đầu? Mất mấy lần lần đầu? Hả? Mới quen thôi, em không biết gì hết. Quen gì? Quen gì? Quen gì, quen gì cái phòng đây à hả? Kệ nó đi, chú về đi chú. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, peb cov Hmoob mas peb kuj tsuas heev rau peb cov neeg tiag tiag li. Mus rau lwm haiv neeg mas peb kuj ntshai plaub kawg, ntaus lawv mas paub ntsoov yuav mus plhws kav hlau thiab ces tsis kav li cas yom. Hmoob ces yog hais txog Hmoob cov neeg ces Hmoob mas npav lub ntaus thiab lub ncaws nkaus nkaus xwb, tab sis los lwm haiv neeg ces lawv muab Hmoob cov poj niam coj mus deev kiag los Hmoob kawg tias plhws tes ntsia cem cem. Cov neej tsa, nyob rau hauv no no ces piav me ntsis cov lus Nyab Laj rau nej cov nyob rau txawv teb chaws thiab nws yuav tsis paub. Nyob rau hauv no no ces lawv kuj tias nej nyuam qhuav paub los paub ntev lawm no ces tus kwv tij nyob ntawm no mas thiaj ua cov mos noos los yog tias cov Nyab Laj ntawd hais tias, nim no wb nyuam qhuav sib paub thawj zaug xwb no na. Ces tus poj niam no ces twb muaj txiv lawm tab sis mas nws yeej khawm rawv tus txiv neej uas nws tham tau li os. Ces nws yeej tsis tso tseg li, khawm rawv tsis tso tseg li. Ces lawv nug ces puas tau ua li cas no los yeej tias tsis tau, nyuam qhuav sib ntsib xwb no yom. Ces peb tias poj niam thiab txiv neej, yog ib tug poj niam muaj txiv ces ntsib ib tug txiv neej no ces qhov tsis ua ces tsis hais li na. Muab piav rau nej sawv daws txhua tus nej tau paub. Tam sim no mas cov poj niam nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no mus rau teb chaws Nplog mas lawv tau muab Amelikas tus hneev taw na tam sim no na. Tsis ntshai tuag li thiab na, mus deev lwm tus los yeej tab meeg li lawm thiab. Yog muab hais mas tham li no mas tej zaum peb cov poj niam Hmoob nyob rau teb chaws Asia no mas sawv daws zoo siab kawg, sawv daws tias o yog pauj tau kev chim lawm ntag lauj. Nej cov txiv neej nim tsis hlub peb cov poj niam kiag li, zaum no mas pauj tau li lawm, nej yuav hais li ntawd na. Ces no yog qhov xwm txheej teeb meem ntawm peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Vietnam. Kuv muab coj los tso nej saib ntawm no tsis yog tso es xyaum ua raws tab sis yog saib ua qhov kev kawm. Vim tias lub caij tam sim no nyob rau sab teb chaws Asia no ces tau muaj tej kev kub ntxhov kev sib daj sib deev, tib neeg zoo nkaus li txog caij txog nyoog lawm ces sawv daws saib txoj kev txij nkawm ntawd tsis muaj qab ntxhiab dab tsi li lawm. Ces kuj yog tias nyiam tus twg ces cia li raws tus ntawd li lawm tiag tiag thiab. Ces kuj muab saib los mus saib los kuj raws cuag kiag Hmoob Amelikas los yog peb cov Hmoob lwm haiv neeg li lub teb chaws Amelikas lawm tiag tiag na. Ces kuj vam meej tiag tiag li. Ces qhov no yog qhov kev kub ntxhov rau teb chaws no. Tam sim no mas cov teeb meem no mas teb chaws no mas kuv rau nej muab hais los ces kuv txais txhua hnub txoj kev sib nrauj sib tso. Feem coob peb cov txiv neej mus ua taw heev kawg lub caij no na. Cov txiv mas mus ua taw tshaj plaws li, mus ua hauj lwm rau nram nroog ces muab cov poj niam tso plhuav rau pem tsev ces mus peg cov niag poj laib no, rau qhov poj nrauj coob dhau ne yom. Muab saib saib lawv ua yav kub siab thiab, muaj tej zaum yus kuj yav kub siab xav tias a, lom zem luaj no nws xav mus ua thiab, tab sis muab xav xav tias a, poj niam ib tug zoo xis tug xwb ces kuj tsis luaj twg. Tab sis muab xam rau qhov niag kev lom zem cov poj nrauj coob li no mus ua rau yus kuj cav kub siab thiab no lawm. Kuv saib mus saib los, cov niag txiv neej yus paub, cov phooj ywg yus paub ib txwm tsim txiaj tam sim no mus peg hluas nkauj tag li thiab no na. Lub caij no mas tsis paub yuav hais li cas lub neej no li kwv tij na. Txuas ntxiv no mus tod ces peb ho los mus saib txog ib zaj xov nyob rau teb chaws Amelikas ib tug kwv tij Hmoob Nws cov lus no ua rau peb cov Hmoob nyob rau sab uas teb chaws ntuj Asia no kuj qaug zog kawg yuav mus rau Amelikas teb li. Nej koom kuv peb los mloog tus txiv ntxawm no sob lus, nej ho xav li cas txog qhov kev nws nyob rau teb chaws Nplog nws tuaj khwv rau teb chaws Amelikas nws ho quaj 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 hais tias khwv dhau li lawm thiab na. Nej koom kuv peb mloog tau ua ke, nej ho xav li cas thiab. Tuaj tsis tau zoo li mas khwv kawg nkaus. Yog yus nyob tim nej ntuj tsis tau kaj yus mus khwv npaum no ces cov me nyuam thiab cov kwv tij sawv daws hlob peev xwm txiv txuas, khwv npaum no ces peb noj tsis tas li os mog. Nyob tim no ntuj tsis tau kaj los twb mus tom dawb thaj teb lawm na, ntuj tsaus mam los tsev na. Kuv hais rau nej, seb puas muab daim no los puas txog nej mas, txog ces hais rau cov me nyuam nej tuaj xyuas. Tuaj tim no es khwv tas zaj tas zog na, hais rau nej tias khwv kawg nkaus li lawm. Laus neej laus txiv no ua teb rau teb chaws Nplog tsis muaj ib zaug zoo no na, kuv hais rau nej. Peb mus tim nej 8 moos peb mam mus teb, 4 moos ces peb twb los tsev lawm. Nyob tim no mas yus ua ob hnub nyob tim, nej khwv kawg nkaus, peb mus kaj ntug tom lawv thaj teb xwb na. Tsuav pom de khoom ces de li no, cov khoom no ces tsoov de ces peb tuaj txog ces peb yeej de li no. Ces de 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 txog 7 moos ces peb mam li mam thov peb mus tsev. Es kuv hais li rau nej xwb mog. Ib tsoom kwv tij daws, muab coj los tso rau peb sawv daws txhua leej txhua tus saib ua ib qho kev kawm. Yog paub tias khwv npaum li no cas tsis rov qab los nyob rau teb chaws Nplog no yom, ces peb Hmoob ces yog ib haiv neeg tub tub nkeeg. Ua neej nyob no ces kuv rau nej, peb tus yeeb ncuab loj tshaj plaws ces yog tus yeeb ncuab tub nkeeg xwb os. Yog xav kom yus lub neej zoo tsis txom nyem ces kawg yuav tsum tau nquag xwb. Yog tias peb tsis nquag, peb tsis txawj khwv noj khwv haus ces peb txawm nyob qhov twg los peb yuav txom nyem. Nej paub niaj hnub nim no kiag peb cov Hmoob tsis muaj ib tug neeg muaj txiag nplua nuj dhau los ua ib tug, hu tias cov tub muaj txiag nplua nuj, peb muaj cov neeg Hmoob uas muaj nyiaj nto txog li tias 10 rau 7 twb npiab liam nyiaj yus ib dim ntawd tsis muaj ib tug Hmoob hlo no nyob rau ntiaj teb no na. Luag lwm haiv neeg luag muaj tag tab sis peb Hmoob tsis muaj vim tias peb sawv daws pheej xav rau qhov tias yog khwv npaum no no yom. Ces peb cov Hmoob pheej tias yog nyob teb chaws no es yog koj khwv npaum no ces ntuj, koj nyob rau ntuj qub qab Nyab Laj teb Nplog teb ces koj lub neej twb zoo lawm. Tej no yog tej kev uas peb lam muab coj los kev. Tab sis nyob rau ntuj qub qab no kuv rau nej, nej txawm yuav khwv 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 ib hnub tsaus ntuj kiag los nej yeej tsis muaj hnub muaj. Vim tias nej cog tau txiv hmab txiv ntoo tsis muaj twg yuav, nej ua dab tsi tsis muaj twg yuav. Ces nej txawm txeev nej khwv los nej txawm ua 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 tsaus ntuj kiag tom teb los nej twb ua tsis tau nyiaj ne yom. Ces nyob rau teb chaws Amelikas no nej khwv ib hnub na, raws li kuv saib xwb, khwv ib hnub los txaus noj tim teb chaws Nplog no tsheej hli na. Yog li cas peb ho yuav mus nroo tseem yuav mus quaj, yog nyuaj siab li tus txiv ntxawm no ces kawg rov qab los mus rau sab ua ntuj no xwb tiag yom. Es tseem nyob rau Amelikas teb dab tsi, es nyob tim ko tseem quaj tseem chim siab ces kuj rov qab los Nplog teb xwb. Thiab kuv yog ib tug txiv neej laus ib yam li tus txiv ntxawm no mas kuv tsis nyob teb chaws Amelikas thiab los, los nyob Nplog teb los nyob mus nqa phom nkag pem hav zoov mus caum nas ncuav thiab mus cov me nyuam khwv yus noj xwb tsis tas yuav mus khwv las. Laus li no tsis tas txhawj lub neej rau qhov tias yus ib nrab uas hu tau tias twb ib nrab neeg li no ces los yog twb yuav xaus yus lub neej ces tsis tas yuav khwv li. Es peb tseem yuav tham txog tias yuav mus nyob rau teb chaws no zoo li no no yom. Peb ntau tus Hmoob mas peb muab tej no coj los mus kev mas peb coj xav peb tias nyob rau teb chaws Amelikas khwv npaum no ne ua cas tsis nyob twj ntuj qub qab no, yuav mus ua tus dab tsi no, peb yeej muab qhov no coj los hais. Tsis paub tias nej cov phooj cov ywg cov niam cov txiv nej ho xav li cas. Tab sis nej paub, yuav muab piv txwv tias cov Hmoob nyob rau ntuj qub qab, kuv muab saib, kuv hais raws qhov tseeb xwb los peb muab peb tus kwv tij Hmoob Nyab Laj uas lawv tuaj thaj nam nyob rau Thaib teb lawv mus rau sab teb chaws Amelikas, muab xauj lawv nyuam mus tsis tau ntev, lawv nyuam qhuav mus tau ob lub nyuag xyoo xwb na, lawv yuav poj niam ib lub tsheb loj, txiv ib lub tsheb loj. Muaj cov uas lawv tau txawj nquag nquag heev, lawv ua ob txoj hauj lwm peb txoj hauj lwm lawv tseem yuav tau tsev tib si thiab os. Lawv muaj tsheb loj caij tag thiab os, me nyuam tau zoo kawg li os. Yog nyob rau ntuj qub qab no mas twb tsis tau hais lub tsheb na, lub tsheb uas 20 txhiab dollar tsis muaj hnub yuav yuav tau. Ces muab saib tej no xwb yeej qhia tau tias peb Hmoob mas lub teb chaws Amelikas lub teb chaws uas tib neeg npau suav toog los yog hu tias lwm haiv neeg li Nyab Laj mas lawv rho nyiaj pua kev na. Nrhiav nyiaj pua kev los lawv twb mus tsis tau li. Muab hais tias mus Amelikas ces nyuaj tshaj mus ntuj ceeb tsheej li mas nyuaj tiag tiag li na. Kuv rau nej tias mus rau teb chaws Amelikas mas mus rau ntuj ceeb tsheej yooj yim cuag tev txiv tsawb, tab sis mus Amelikas teb mas nyuaj dua ntais tsis yooj yim. Tab sis peb cov mus nyob rau tim no peb cov hais ib co lus txov txov zog, yeej khwv mas qhov khwv ntawd yog yus nrog yus xaiv ne. Tab sis yus ua ib xuab moos no li koj saib yus twb tau li uas 25 txog li 30 dollar ne. Muab nej xav 30 dollar no ntau teb chaws tim no twb puas yog uas tsawg thiab? 7 xees mas, 7 xees mas ib xuab moos ne. Yog koj muab xav hais tias koj khwv 10 xuab moos no koj twb tau 7 lab na. Ub, ntau npaum li no ces kuj kub siab khwv xwb mas. Cov hais tias khwv, ua neej nyob yuav tsum khwv tiag, tsis khwv ces yeej tsis tau noj tiag kwv tij Hmoob. Es tso nej sawv daws nej kuj muab tej no coj los xa los mas nej tias nws khwv npaum li no ces xum nyob ntuj qub qab thiaj li. Muaj ib tug yawm xib fwb kuj hais rau kuv ib tug kwv tij hais tias, Nyob twj ywm teb chaws ntawm koj mus ua xam xaj Thaib mus xwb, tsis txhob rov tuaj teb chaws no khwv dhau lawm. Kuv lam yog xib fwb xwb los kuv yeej dhuav tshiab tshaj plaws li. Nej yeej hais muab xav mus no yog nej txoj kev xav tab sis lwm tus los tsis xav li ntawd no yom. Es kuv muab saib mus saib los peb Hmoob lub neej poob qab tiag tiag, tos peb lub neej tsis vam meej tsis muaj txiag nplua nuj los zoo li no na kwv tij Hmoob. Es kuv muab tso li no rau nej sawv daws nej ho xav li cas thiab comment raws li koj pom tus txiv ntxawm no ua li ntawd puas yog thiab. Es ntsib nej txhua tus no xwb, ua tsaug nej ho los koom kuv peb los saib Hmoob cov nyuag teeb meem ntawm no ua ke thaum pib rau thaum xaus. Thov kom txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau ntau rau txhua tus nyob sawv daws sib ntsib dua, ua tsaug ntau.